Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультура-ҵараиурҭа астудентцәа рзын еиҿкаан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Ҭемыр Тапаӷәуа иԥылара. Аибашьра ианалага иара ихыҵуан 21 шықәса. Аԥсадгьыл ахьчара анаҭахха аамҭазын, лакҩакрак ҟамҵакәа, абџьар шьҭыхны аӷа иҿагылаз рыгәҭа дгылеит иаргьы. Каждый год все наши граждане, все вспоминают, поминают тех ребят, кто не дожил до сегодняшнего дня. В их числе были совсем молодые ребята, там, которые только закончили школу. Были и взрослые мужчины, уже отцы, у которых семьи, дети. Все вместе вот как-то приближали день, когда мы сможем сказать, что мы свободны, независимы, у нас есть наше государство. Ҭемыр Тапаӷәуа иаб Тариел Тапаӷәуа дивагыланы деибашьуан, аиԥылараҟны акыр ицәыуадаҩын усҟантәи аамҭақәа рзааҭгылара, алацәажәара. Ахӡыргара зцәаҩам Ҭемыр иҳәоит ауаҩы аибашьра дшаӡрыжәуа. Ещё вам скажу, что страх. Что такое страх? Страх — это естественная реакция, такая же эмоция человека, как и радость и всё остальное. Самое главное, чтобы этот страх не парализовал тебя. Там, если кто-то вам скажет, что ему ничего страшного не было во время войны, это только в кино бывает, где ты смотришь серию, она там 1 час, знаешь, начало, конец и счастливый конец только в кино. А в жизни чуть-чуть по-другому. Марттәи ажәылара анеиҿыркаауаз еиуеиԥшым аибашьра азнеишьатә ԥҟарақәа ирыхрыжьуан, Ҭемыр Тапаӷәуа иаби иареи аоперациа иалахәыз ирхыԥхьаӡалан. Ажәылара аамҭа анааи рҩызцәа зегь реиԥш Гәымсҭа аӡиас хьшәашәа ируеит. Мчыла аиҟарамзаара ианаамҭаз ирмоуз ацхыраара ирыхҟьаны ихьаҵыр акәхоит аԥсуа еибашьцәа, ирацәан ирымаз аԥсыҭбарақәа иара убас ихәыз. Ҭемыр иаб Тариел Тапаӷәуа аҭыԥ аҟны дыршьуеит, иԥсыбаҩ алигарц диманы дшаауаз диқәшәоит ихәны иҟаз аԥсуа еибашьҩы. Иаб дныжьны ихәыз далигоит 21 шықәса зхыҵуаз Ҭемыр. Ҭемыр еибашьра данцоз, иаб дивагыланы Тариел Тапаӷәуа еибашьра данцоз, шәара аҿар абра итәоу дшәықәлан, дзеиҵоуҟазаргьы ҟаларын. Иаб дивагылан еибашьра ицеит, еивагыланы, шәазхәыц шәара аб иҭагылазаашьа. Бзиаӡаны ирдыруан убри Аладатәи ацҳа аҟынтә ицоз, дара иара ана марттәи ажәыларазы еибашьуаз зегьы абжеиҳараҩык ишҭахоз шырдыруаз, смертники ҳәа, ус ауми, Ҭемыр, ишрышьҭаз? Убра диршьалоит аибашьраҿы Тариел, иаб дҭахоит. Анаҩс ихәны ишьҭаз аӡәы иӷызбжьы иаҳаит. Саб, сара сахьухәо уажәшьҭа иҟам, саҭоумҵан, иҳәан, иаб днышьҭаҵаны, ихәыз аибашьҩы далигеит. Қәрала имаҷыз аибашьҩы заб дыԥсны знапаҟны дызкыз иааирԥшыз агәымшәара иаҵанакуа рацәоуп. Усҟантәи аминуҭқәа рзын уи иҭагылазаашьа ус ажәаны аиҭаҳәара залшом. Иааидкылан аибашьра зеиԥштәла дазааҭгылеит акәымзар, хаҭала ари ахҭыс даламцәажәаӡеит. Не только кто непосредственно в бою находился, я думаю, не легче было тем, кто в тылу, кто отправил туда своих сыновей, братьев, мужей, которые не знают, что там с ними происходит. Они, наверное, даже больше где-то переживали. Ҭемыр Тапаӷәуа аибашьраҟны иааирԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи рзын ианашьоуп Леон иорден, дҭаацәа роуп, ԥшьҩык ахшара драбуп. Изызҳауа аиҵбыратә абиԥара ирдырларц азын ас еиԥш иҟоу аҭоурыхқәа еиҿкааз аиԥылара хыркәшан аҵараиурҭа астудентцәа инарыгӡаз акәашара хкык ақәыргыларала. Алхас Ԥсардиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.